Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái aijja onoráre areggúa riport loi házir ói giyé, zibár mazé hás gorí cúruttu Gázar gín hoiyúm, yá baade dilla Lebnanor, Yomonor gín hoiyúm, yá baade ahérottú Iranor niukiliyar babute ziín Amerikar torfóttu hámla goríbo hoór, ínor babute hoiyúm. Toi bái foila cúruttu onorá riport ziyán dekílam bicí dhoóñr riport bái. Onorá to saité cóñço lagedde mobailor mazé. Bicí dhoóñr mani bái. Zibá Fransor president Emmanuel Macron asé bái. Emmanuel Macron, Fransor president, ibár torfóttu bái ki goijjé? Endilla giyé de din dui din mazé aiyóre Ijiptot aiccé, Ijiptot aiyóre endilla Gázar mazé, ziín Gázar Folostinor fuain ókkol, Gázar mazé ziín manúic ókkol, fuain ókkol asé, ínore ki goré, sikitsa goré. Ijiptor mazé bicí, bicí injur ói giyé de, beca bicí injur ói giyé de manúic ókkol, ere zaiyé saiyé táiye, yá baade ibár torfóttu statement ekkán jari goijjé de ziyán Folostinor manúic ókkolor dil bilkul kúci ói zagói de bái. Ibár torfóttu hoiyé de añára mani Fransor torfóttu mani endilla Jun aite aite, Jun aite aite añára Folostinor dec maniyum. Mani Folostin, Israel zendilla dec, Folostin endilla dec maniyum. Yar age aicé foijjonto endilla beca bicí Iuróp dec ókkol, hás gorí Frans yó Folostinor dec no mane, mane Folostinor honó dec nái, sirif Israeli dec de. Endilla mana mainto, kintu Fransor torfóttu ki hoiyé, presidentor torfóttu añára Jun aite aite añára ki goijjum, endilla Folostinor, Israel zendilla dec, Folostino endilla dec, endilla óile Folostin, Israelottú zendilla basi ki asé, endilla nizore nize basibólla bóli right asé, endilla Folostinottú right asé, endilla mani arekkán dhoóñr, Israelore sintat félai de, ar Amerikare sintat félai de, endilla ekkán statement bái yián, beca bicí dhoóñr Folostinor manúic ókkolor dil kúci ói zagói de endilla bái. Endilla Iurópor zodi beca bicí dec ókkol, dhoóñr dhoóñr ziín asé, UK asé, endilla dhoóñr dhoóñr dec ókkol ziín asé, endilla kessú dece zodi Folostin ókkolore ki goré de óile, mani endilla dec mane de óile bái, UN or mazé zaire dhoóñr modot óibo Folostinolla bóli dec bointe. Toi bái arekkán sobse dhoóñr riport óilde Gázar babute bái. Israelor torfóttu aijja yó Gázar mazé hámla goijjé bái, riport ór. Gázar ziyán Rafa asé, Rafa city hoóde ziyán Gázare sair fañs borat gorí gorí alok gorí nam dhaka za. Mani Khan Yunisor ekkán elaka, endilla elaka asé. Endilla ekkán Gaza hoiyóre asé, ekkán Northern Gaza, endilla Rafa hoiyóre ekkán zaga asé. Ziyán óilde Ijiptor border loi bazaiyóre hoddúr eriya bútor mikká ar bazaiya. Kintu Ijiptor border zeddúr ki goré, untú doriya foijjonto, fuana foijjonto zeddúr asé, ikká bútor mikká só zaga yián guñçar Rafa bóli hoó. E Rafa zaga ziyán asé, Israelor torfóttu yiánor mazé air strike goijjé. Toi mara giyé, air strike target gorí hámla goijjé, mani to hámaká manúic ókkol mara zaibo. Kintu hozon mara giyé ar hozon gáil óiye, yiánor babute honó detail giya gorá no za, binna goijjé hámla. Binna giyé de, binna ibár mazé Israelor torfóttu target gorí Rafa eriyar mazé hámla goijjé. Toi bái ar hodin bicí dhoóñr riport bái, beca bicí giya riport. Kiyólla hoilé bái, onorá só riportor mazé hoódde endilla Israelor ekkán bóle fighter jet, onorá dekó de fighter jet bóli, endilla Lebnanor mazé hámla goittó giyé, toi fighter jet nizor gó nize fighter jet, endilla fighter jetor furan óiye de yiánor zoriya ar endilla honó technical issue zoriya fighter jet yián ki ói giyé bóle Lebnanor mazé crash ói giyé, endilla hoiyóre lok fai giyé. Toi bái añí riport yiánor ki no gorí, añí de óit fare ni hoi oinno channel or lok fano zamani añí arekkán riport dekí, onorá só riport arekkán ziyán aiccé, yián óilde Israeli riport. The Jerusalem Post, ítara riport or mazé yó de exact tolor gán zendilla endilla hoiyé bái. Óde endilla mani issue zoriya crash óiye en hoiyóre hoiyé. Toi bái onorá arekkán ziyán riport dekór drone endilla plane or dhoil, e drone ibá yó bóle aijja yá. Ó duniya lama duniya ekkán riport, iín óilde 9 tarikká. Toi bái onorá ziyán dekór óilde aijja, aijja yó bóle endilla jasusi goríbolla bóle endilla Lebnanor mazé uggwá drone ibá goillé. Endilla drone uggwá mani jasusi goríbolla bóli hoçé giyé, Lebnanot giyé, ibá yó endilla hórafir zoriya mani issue zoriya endilla crash ói giyé en hoiyóre riport or mazé lok fa giyé bái. Toi endilla endilla plane aijja uggwá drone endilla crash ói riport or mazé lok fa giyé, endilla yián ekkán Israeli dhoóñr luksanor bútore gona giyé. Toi bái ar onorá toi kintu Israeli nize accept goijjé de nizor gó nize mani hórafir zoriya ki óiye, crash óiye, ar honó Hizbullah group or torfóttu honó target gorí inor uore hámla goijjé de no, ar honó Hizbullah group or honó ki nai, eçé involve nai inor uore hámla gorar mazé. Endilla Israelir ki zoriya, Israelir jinis iín furan óiye, yáto honó ekkán technical issue zoriya iín mamela iín crash óiye diya Lebnanor mazé. Honó Hizbullah group ottu hámla goijjé de no, Hizbullah group ottu hámla no goijjé de, aijja 7 mac óiye Israelor aiccé ek zora borabor, aijja 7 mac óiye uggwá foroddo hámla no goré bái, honó cizor uore Israelor. Toi bái ekkán sobse dhoóñr riport Yomonor babute, onorá hoilam de Yomonor babute riport asé. Toi bái Israelor torfóttu uçé mucal edde mucal, onorá só Amerikar torfóttu Yomonor mazé mucal edde yián. Amerikar torfóttu laptat hámla gorát asé, zibá giyé de rait asé bái, ibár mazé Amerikar torfóttu hámla goijjé, hámla gorónor zoriya tin zon lóti endilla Yomonor mazé mara giyé. Amerikar hámlar zoriya tin zon lóti manúic mara giyé. Onorá zibá riport dekór, yián riport óilde Israeli riport, The Time of Israel zibá asé, ítara nize Israeli riport mutabek endilla Yomonor mazé Amerikar hámlar zoriya tin zon lóti manúic mara giyé bái. Ei Amerikar lattat mazé, Yomonor mazé lattat aicé foijjonto hámla gorát asé bái, target gorí gorí re. Illa beci dhoóñr dhoóñr fighter jet ókkol onorá hoiyé de B-2 bomber, onorá dekó de aiccé de yián. Ei B-2 bomber iín loi beca beci hámla goré, iín óilde Amerikar advance fighter jet, ar iínor zoriya beca beci luksan ókkol ó bái. becá-becí meçir bútore dua iín loi hámla gorí fare, ílla gañtor mazé dua. Toi báiyain, aññí onoráre ziín hoiyúm, iín óilde Iranor babote, Iranor niukliaror babote báiyain. Toi báiyain, Amerikar torfóttu zibá, Amerikar zibá onorá riportor mazé dekór, eçé hottú na, ehón noiya difens ministar boinné, mane difens ministar zibá ki Amerikar Donald Trump banaiyé de diya. Toi báiyain, difens ministar hoilé ibá tar dhoóñr de ki asé ya, zimmadar. Illa Amerikar fura militari, air fors, mane zedún militarir babote zimmadar ókkol asé, fura furi ibár átot. Mane difens ministar itar torfóttu hoiyé de, mane Amerikar zibá ki asé, Donald Trumpor torfóttu ba hoi félaiye, mane kiliyarli banai félaiye, mane Iran hoóde yián bilkúl niukliar dec boni nofaribó. Mane Irane niukliar hásil gora hoóde yián Amerikaye bilkúl nosai. Hás gorí Trumpor torfóttu añára bilkúl nosai. Añára bilkúl nosai ki Irane niukliar bana hoóde yián. Ótolla bóli aijja añára ella ki goijjí, B-2 bombar. Onorá background or mazé ziyán hala dekór, onorá lamar mazé tole. Ei yián ella zin B-2 bombar asé, advance fighter jet, iín honóttu Amerikar torfóttu Middle East or mazé no ané. Te ehón iín, ehón ki or mazé be, India Ocean or mazé zin island asé, island or mazé sóuwan lóti ella B-2 bombar aní aijjé. Sirif Irane niukliar hásil nogoríbolla bóli. Iran niukliar hásil nogoríbolla, Irane niukliar dhil gorí félaibolla, dhil nogoródde óile B-2 bombar illa hámla goríbolla bóli hoiyóre, illa Iranore dómki dibolla bóli, mojbur goríbolla bóli, niukliar dhil goríbolla, niukliar nobanaibólla bóli hoiyóre ki gorédde báiyain, kucíc gorédde Amerikar torfóttu báiyain. Toi yar bade báiyain arekkán riport. Toi báiyain ehón asé de onorá deikkó de ei riport yián óilde Israeli riport, onorá leká uottú sailé dekíba Israeli riport yián, Israeli news channel. Toi báiyain íba riport mutabek riport or mazé hoiyé de zin Amerika ehón Iran lói hotá soler. Mane niukliar dhilor babote zin hotá ókkol Amerikaye hotá hoibolla kucíc gorer, hotá soler de asé. Iín zodi hotá kamiyab no óiye de óile, tóile Amerikar torfóttu hámaká militari ekcon loibo, mane hámla hámaká goríbo Iranor niukliaror uore, ar hámla goríbo de, inore lik goríbo de Israeli. Lik goríbo mane báiyain, hoilla lik goríbo de, onorá só. Mane hámla zin goríbo, Amerikaye zin hámla ókkol goríbo, Israeli to fúañti hámla goríbo. Illa hás gorí Frans, illa beca beci dec ókkol toiyar ói giyé Iranor uore hámla goríbolla bóli, niukliar hásil goródde óile, mane niukliar banadde óile, niukliar dhil nogoródde óile Amerikar lói. Toi báiyain yiánolla bóli hoiyóre Israel lik goríbo mane, zedin hámla ókkol goríbo, endilla óile Israele zeén hoó, Amerikar fousore endilla gorí, Amerikar fouse hámla goríbo de. Amerikaye hoibo de endilla gorí no. Israele zendilla zendilla hoó hámla goitto, endilla endilla hámla goríbo de. Toi báiyain ze Netanyahu fool ói giyé goi, Iranor uore hámla goríbolla bóli, niukliar saitor uore hámla goríbolla bóli. Toi báiyain e Netanyahu zodi, e Israele zodi ezazot fa de óile, e fura ki lorai Iranor uore hámla zibá goríbo, lik goríbolla ezazot fa de óile, hondilla mocalibo hon lager bái Iranor bútore onorá uggwá báfo sai. Toi Amerikar torfóttu hoódde, añára militari ekcon loiyum, ar íba Israel lik goríbo, illa lid goríbo, mane lorai ibáre, hámla ibáre, zibá Iranor óibo sar motto zaiyóre, ibáre Israel lid goríbo. Endilla hálot beci hótara óibo báiyain, montu 2 mac uggwá zibá taim asé, ibár bútore zodi Amerikar lói hotá nosole de óile, Iran lói hotá nobone de óile, hámaká militari ekcon loibo hoiyóre, illa Donald Trumpor torfóttu hoiyé báiyain. Ar 2 mac ibá ki di félaiye, taim di félaiye. Toi 2 mac ibá furar goi, asté asté. Toi báiyain, tóile hálot hondilla ó, montu zaiyóre bilkúl hoi no fari. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde ki asé? Iranor zibá foren ministar asé, íba bóle kol, mane íbar lói mila Ijiptor zibá foren ministar asé, íba lói tará duní hotá ókkol hoiyé ar elakar, mane decór development, mane muúmikká baribálla bóle, sodor ókkol mane endilla torki óibolla bóle, eriyar babote hotá ókkol hoiyé. Kintu báiyain, Iran to hoi fare, onorá honómikká kol goró hók, ar ze hobo hók, nizor decóttu baro Gazalla bóle hotá ókkol beci hoó. Toi báiyain, endilla óibo deri, illa bútore mamala óibo deri. Toi báiyain, aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, onorá YouTube ottu sódde óile YouTube or channel subscribe gorí, ar Facebook ottu sódde óile Facebook or page follow gorí zaiba. Toi báiyain, hámaká bec kom óile comment gorí hoi zaiba. Toi incállah sar motto aró cúndor gorí goríbolla bóli kucíc gorim, video ore share gorí, channel ore subscribe gorí hámaká support gorí zaiba. Page ore onorá hámaká ki goríba, follow goríba. Toi báiyain, bekkúne cúndor gorí buzí faijjó bóli acá gorí. Toi báiyain, aijjar hóbor eddúr.